Bem-vindo a Malamala em Ntuanano, que é um canal dedicado a louvores de Ntuanano e Malamala. Portanto, são louvores que são entoados nas igrejas Assembleia de Deus. Estou a falar de Malamala e Ntuanano, que é um hinário da Igreja dos Nazarenos. Eu, por acaso, sou da Igreja Assembleia de Deus, amante desses dois hinários. Eu quero aprender juntamente consigo a entoar esses hinos. Eu quero dizer, antes de iniciar, não sou bom em cantar, mas eu gosto muito desses hinos. Eu aprendi esses hinos a partir ou através dos meus pais, a minha mãe particularmente, que é muito amante de Ntuanano e não só, também de Malamala. Enquanto cantar isto, em algum momento estarei particularmente a adorar a Deus, mas em algum momento estarei em memória da minha mãe. Portanto, eu quero lhe convidar desde já a, junto comigo, a entoar alguns hinos. Eu vou deixar a canção escrita para que possa ler. Infelizmente não poderei conseguir deixar aí a sua legenda, mas eu espero que possa aprender juntamente comigo a entoar. São canções que vêm em língua xixangana, que é uma língua que é falada aqui em Moçambique, principalmente na zona sul de Moçambique. Vamos entoar este hino, entoa-se da seguinte maneira. Vamos entoar agora o hino 2220 no hinário de Tinsimo Takutuanana. Diz assim: Ingati ritolo saseka, ingati ashinyempana, ingati liranzu ni musa, zienchiwe angwana wakwe. Ingate, ingate, nzikutsuliwile kunene. Ingate, ingati, nzienchiwe angwana wakwe. Ingati vonani kutsaka, lisimu lingehlamuseli, leswi nga kona embilwini. Kutsaka, kutsaka, kute hele. Ingate, ingate, nzikutsuliwile kunene. Ingate, ingate, nzienchiwe mwana wakwe. Nzitsundzuka Yesu ingati, nzimutsundzuka hi masiku, ndzimba ndzi famba ndleleni, lisimu langa hi masiko. Ingate, ingate, nzikutsuliwile kunene. Ingate, ingati, nzienchiwe mwana wakwe. Ndza tiva swo swi ta vutomi, swi tano ku vula hosi, loko hi tela ankereke, languta vuhosi byi kona. Ingati, ingati, nzikutsuliwile kunene. Ingati, ingati, nzienchiwe mwana wakwe. Ndza tiva tikona tihari, hi nga vekela va yona, Hi ta ti nena hi siku likulu ri ta aka hi nga te hi nga te ndzi enciwekile kunene hi nga te hi nga te ndzi enciwe n'wana wakwe. E assim terminamos. É assim que entoamos o hino Malamala 220. Desde já eu quero pedir, deixe seu like, deixa a sua subscrição, tem uma ponta vermelha aí, clica nessa ponta vermelha, deixe seu comentário. E desde já eu quero pedir, deixa aí o número do hino que quer que a gente entoe, vamos entoar junto. Vou deixar também o meu número, se quiser enviar-me o áudio cantando um hino de Malamala, peço, envie no meu WhatsApp, vou enviar meu número. E muito obrigado, Kanimambo, Nibongil, tchau.